Ei program a hmasain tiemlangna lo nei ei tih. Conductor Reverend H.L. Laltholien, thuhriltu Reverend H. Thang, Tuithapai Presbytery Secretary ning a tih. Tulai khawvela hin hri inleng mek COVID-19 leiin sawrkarin lockdown a puong ta leiin kohranhai khawm inkhawm thei lovin ei um ta a. Ei hotuhaiin remruotna in Manmasi cable fe thlengin Pathien thucha hrilna hun an mi hung siem pek leiin an chunga ei lawm tak zet a. Chu bakah Manmasi cable neituhai chung khawm lawmthu ei hril nghal a nih. Vawizan khawm hin ei hotu Reverend H.P. Runremthang, Tuithapai Presbytery Secretary-in Pathien thu hrilna a hung nei ding a na. Ṭha tak le ngun taka lo ngai seng dingin ka ngen cheu. Pathien thu tiemna le ngaithlakna lo nei ei tih. Sam number 91, chang 6-a. Imthim hnuoia hri inleng hlak chu ṭi naw ti nih a, sun laia thil sukse hlak sietna chu ṭi bawk naw ti nih. I sira sang tlung an ta, i changtieng chun sing tlu bawk an tih. Nisienlakhawm nang chu hnai naw ni che. I mitin en i ta, mi ralohai ṭhungna chu a hmuin hmu chau i tih. Aw Lalpa, nang chu ka inhumhimna i ni si a, a chunghnung tak chu i umnain i hmang a, thil ṭha naw hrim hrimin tuok naw ni che. Hri hrim hrim khawmin i puon hung hnai bawk naw ni. Pathien thu ngaithlak le tiema um chu ei renga ta dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi lunginsiettu, nangma lunginsietna le hmangaina zarin vawizan chen hun ṭha mi pek leiin kan lawm a, hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawizanin kan hotu dit tak el Reverend H.P. Runremthangin nangma thucha a hril ding a na, vawi tam tak i lo hmang hlak a. Ama fe thlengin mihaiin hratna le thilthawtheina an nei hlak ti khawm kan hriet a. Lalpa, chu pangngai hmang zing thei naw leiin, vawizan nangin a thar takin inthuomin, a hmur, a lei, a ngaituonahai po po hmang thar ding le ngaituohai po po ta dinga thlamuongna ropui tak an chang ngei thei dinga nangin ngirpuia, umpuia, malsawm dingin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Pathien malsawmna tam tak donga a hun la dingin ei fiel nghal ni raw se. Awle, technology hmangin online cable network hmangin harsatna beidongna le kharkhipna hnuoia um inla khawm Pathienin ei kuoma thu la hril thei a. An anga ngaiin, sungin TV dam fitin, hi rongbawlna hi ei lo hlut a, hun ei lo hmang a, malsawmna ei lo dongpui a nih ti hi ei hriet a, ei lawm em em a nih. Chuong pei chun Pathien hi hla deua um angin ngai hlak inla khawm a beiseituhai ta ding chun ei nia a um zing a, ko theiin a um zing a nih. Chun hi nunghak Ramtharmawi a um a, inpakna hla sak a rongbawltu ding nunghak Lalhmunmawi, Reverend Thangur Music Award latu sangnu kha a ni a. Hieng lai hmuna lo um lai tak a ni leiin Pathien thutak hril zo pha le inpakna hla sakin rongbawlna hun a hung hmang ding a nih ti chu ka hei hril hmasa a nih. Le thuhma nei sei lovin Pathien thu hang lut chil nghal ei ta. Pathien thu thar ei hriet ngai lo khawm hril ding ka nei bik a ni chuong naw a. Zan hin ei hriet zing zing hlak kha a mi hung them thar deuin ka hei hriet a, hmun danga hai khawm ei lo ngaithlak ta a. Kei khawmin YouTube-a dam, FB-a dam khawm ka lo post ve an ta a. Chu Pathien thu Jona lekhabu bung 1-na chang 5 chang 6 hi hei ti mei tih. Chang 5-na ah chun lawng mihai chun an sunga thuomhnawhai taka chun a lo pa, ieng ti zie am a na? Tho la, i Pathien ko rawh. Pathien chun ei bohmang nawna dingin a mi ngaituo rawi maw, a ta. Lalpan a thutak a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina tawi ti lang nei nawk ei tih. Lalpa mi hmangaitu kan Pathien, harsatna kum upa tak, kum zadamhai khawma an hriet mei mei lo, ṭhangtharhai lem chun kan mang khawma kan mang phak ngai lo, khawvel pumpuia thil ṭium pakhat, kan ṭi tlang inrawlna, a ram phe kela khawser lockdown puonga tuol khawm suok ngam lo khawp rauva natna hri ṭium tak el kan hmasuona rip sungrila kan intawm lai khawmin nangin dam nuomhai ta ding chun damna ding, taksa chau ni lo thlarau damna ding, thil ṭha tak el i mi la buotsai pek kan ngai khawp ruo an ta kan ti hlak. Sienkhawm ṭhenkhat dangchar tak tak khawm la um kan ti Pa, lunginsiet takin kan Lalpa Isu meu hmana ieng dinga ṭha i mi ti? Hnuoi mihriem hi a ṭha pakhat khawm kan um nawh, a famkim pakhat khawm kan um nawh. Tuta i thutak hriltu dinga ditsakna changpa ngir mek khawm hi mi famkim lo, mi suol tak el. Ka ṭhat leia hril dinga ngir khawm kan naw a, i thu khel chen khawm ban pha inzawmin Lalpa ngaithlatuhai ta ding khawma bu inhnik ni dinga mi sukhring pek a, mal mi sawm pek dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Thupui chu ei hang tiem tak kha chu thupui chu ni a, amiruokchu historical a, ei thupui dinga ei hang thlang tak kha chu hi WhatsApp group le message tum tumhai khawm ei ngaithlak a. Aw nang a in pa, tho la, i Pathien ko rawh, ti tak kha a thupui tak ding chu ni la ta. Tulai chu iemani chen khan chu ei ram boruok update hi en hin hun ka hmang a, eini tawl seng ding. Hi chanchinthar hriet hi ka nuom a, khawlai am incident ieng am, ieng am, ieng am ti ringawt kha ngaivenna in ka sip a. Thil dang danghai le mobile en el hi ka thaw chu ni tak a nih. Chun thuziek hai khawm hang thawn dara ieng iemani hai khawm kha chakna riau chu ka nei a. Amiruokchu iemani chen a inthawk khan hi thu hin ka lungril hi a tawk tlat. Aw nang a in pa, tho la i Pathien ko rawh. Ti hi. Tu khawm hin sermon pe dingin ditsak takin ruotin ka hei um a. A ni ngei lawm a um a. Pathien ko tieng pang hi ka lungril hin a um tlat el a nih. Khawvelin sietna tuok a, kohranin ram le hnamin sietna tuok pha pha hin, rawngbawltuhai hin Pathien rawl an lo hriet hlak a nih. Chu chu ram le hnam damna khawm a ni hlak a nih. A message inhrat zawng el ni lova, a sei am a tawi am, Israelhai khawm ni sien la, an ram a tluksiet chang khawmin Mosie hai ruoiin Pathien rawl an hriet zing sung chu an tlu tak tak ngai nawh. Israel mipuihaiin lo suksuolhai sien la khawm an lalhaiin Pathien rawl an hriet sung chu an tlu ngai nawh. Paula ruoiin lawng sietna an tuok khawma Paula takin Pathien rawl a hriet tlat leiin an bohmang chuong nawh. Chuong tieng panga chun ka lungril ka hi, ka lungrila pieng dan lem a ni a. Chuleiin chun Pathien thu a hre tak ni awm tak, a thlarau mi tak ni awm takin hi ditsak takin hun hni zet el khawm ka hei chang hi inphalam um khawm ka ti em em a. Chun ei ram hri inleng hi ṭi a um bawk a nih. Ṭhenkhat chun ka ṭi naw an ti tawp el a, an huoisen ang reng hlein ka hriet. Hieng ang hripui hi ka la hriet ngai naw reng reng. Kei chu ṭi deu ka nih. Chatuon thina ṭi zawng chu ka ni nawh. Ana chu hi virus ruok hi chu ka ṭi a nih. Hringna hi Pathienin a dawt em el a. Dam sawt khawm rem a ti a, rawngbawl sawt khawm ku hi ṭha a ti a. Chuleiin chun sawrkar thuneituhaiin an inruotna hnuoia thu awi taka hmai tuom ding an ti le tuom a, kut sawp ding an ti le sawp a, inkhum ding an ti le inkhum a. Chu dungzuia chu Pathien rawl hriet tumin kei khawm ṭhang ka lak ve a nih. Chuong lai zing chun, ruota ka um ta si chun, ieng am hril ka ti aw tia kan ngaituo chun, keima lungrila thu hung hriltu bawk el hi hril el lang ti kha ka hung inbuk thlukna chu a ni a. Hri a hung tlung a, natna a hung tlung a, harsatna a hung tlung a. Mi var mi thiemhaiin solution ieng amanih a hung inṭanna an zawng dan dan, iengtin am a sukrena ding ti an zawng dan dan le rawngbawltuhaiin ei zawng dan hi chu lo inang naw deu hlak a nih. Mi thiem mi varhai chun khawlai hmun chi tum tum amanih, hi virus khawm hi chu hmun inthawka hung suok chu a na, chuong ang sin thaw chu a na, chuong ang chun inveng inla dam a tih, tiin ngaidan an nei hlak a chu. Eini pastorhai chun a dang rawn dingin nei lo chu, Bible dungzuia ei thaw el naw chun chu. Chu chu ei lo rawn ve dan a na. Chuleiin chun vawizan hin Bible dungzuiin Jona chanchina inthawk hin inchuk ding pahni zuk la suok inla, nuom ka hei ti em em a nih. Jona chanchina inthawkin harsatna le beidongna ei tuok chang hin ieng am ngaituo ding ei nei a ti hi point pahni zuk la suok inla ka hei nuom a. A pakhatna a chun, ringtuhai hi Pathienin a mi thlangna le a mi kona ang taka ei um naw pha chun eini chau ni lovin ei chuongpuihai chen khawmin nasa takin an tuor ve hlak a nih ti hi. Chu chu point pakhatna ka hei dit a nih. Ringtuhai hin Pathienin a mi thlangna le a mi kona ang taka ei um ta naw pha chun, Eini chauin ei tuor naw a, ei chuongpuihai khawmin an tuor nasa hlak a nih ti hi Jona chanchin a inthokin point pakhatna hei lak hi kei nuom a nih. Jona chanchin ka tiem changa ka lungrila thiem naw min changtir, kei mi hung kap hlawk hlaktu chu nakie ta ei tiem ta kha a nih a. Chuongchun mihai chun an Pathien an ko seng a, Jona ruok chu lawng sungril taka chun a lo lut ta a, a lo zal a, a lo ininghil ta a ti tak hin thiem naw min chang khawp el. Rawngbawltu ang khawmin an hme naw em em el a nih. A Jona thawnthu tieng pang kha chu tuta sermon-a sei deu a khu tieng pang zuk hril sei kha kei tum naw a. Hi tieng panga, eini tieng panga ding hin hei kei tung nghal pei el hi ka hei nuom a. Thil inhme lo tawp el a nih. Jona chu Pathienin a tirko, a zawlnei dinga a ruot, thuhriltu dinga a tir. Pathien koa, Pathien hnai ngawi ngawitu ding kha pa tak khu kha, buoina le harsatna an nei lai khawma Pathien koa khek ruoi ruoi ding pa tak khu kha, mi an buoi a, an Pathien an ko sup sup laiin, a hi zawlnei pa tak el hi lawng sungril taka a lo lut a, a lo zal a, a lo ininghil ta a, a ti a nih. An hme naw khawp el. Ei ram Kristienna hi vawizan hin hi hi Jona ngirhmuna inthok hin ei ram Kristienna khawm hi a inlusut ta chau khawm ni loin, a ininghil ta naw am a ni aw ti angin ngaituona ka nei a. Chuong ang peiin Jona chunga question an siemhai hmang hin eini laia ei ram ngirhmun hi hang hrilin a nuom ka ti khawp el. Question hmasa tak chu, lawng sietna an tuok a, tuipuia fawna beidawng thlaphang taka an um laiin, Jona chunga question an insiem chu, ieng sin thaw am i na nang hi? Ieng sin thaw am ei ni a? Zawlnei sin thaw a nih, Ninevi khuoa fe dinga tir a nih. Nisienlakhawm Tarsis lawng liena a chuong tlat el a nih. Chuong chu ei rama khawmin ei tam em em el a nih. Ei ram ngirhmun, Pathien sin thaw dinga Lalpan a mi tir, a mi thlang, a rawngbawltu dinga a mi ruothai ei na, ana chu ei thaw ding thaw ta lo, ei thaw naw ding thaw loi si ei tam em em a, ei chuongna dinga fe ta lo, chuong ta lo. Kristien ni si Pathien biekin ngaina ta lo. Mani fena ding tienga fe ta lo a, mani fe nawna ding tienga fe dai el, ticket la dai el. Chuong ang chu ei ram hin ei va tam ta lawm lawm de aw. Ieng sin thaw am i na ti question hi. Lawng danga chuong dai el. Ei sin thaw mi'n an hriet thei ta nawh. Pathien rawngbawltu ei ni am? Tu rawng am a na in bawl ding tia Joshua-in a mipuihai kuoma, thlang fel ta u. Hieng anga in kop kai neng nung hin chu chu, in chunga ṭha sa hin a sukbohmang ding cheu a nih. Tu rawng am a na in bawl ding thlang el ta u. Hriet hlei thei lo. A rawng ei bawl tak hriet hlei thei lo ringtu ei tam ta. Mihaiin ringnawtuhai hman Pathien kovin, Pathien hring khawm ni hliek lo, kovin an inrum chur chur khawma Pathien kona chang hre ta lo. Kohran. Ieng sin thaw am i na tia question hung tlung hi. Eini rawi khawm hi question chu ei dawng an ta naw am a ni aw. Chuleiin chun mani nina hriet chieng thei ni ta lo. Ei tam em em, ei sin thaw khawm hriet chieng thei ni ta lo. Ei rawngbawlna tieng hriet chieng thei ni ta lo ei tam. Chu chau a ni nawh, khawlaia inthoka hung am i na ti question hi ni naw ka ni chu te. Ringtuhai, ei inṭanna chu cross a nih. Ei fe peina ding khawm cross bawk a nih. Chu chun lallukhum a hawl a nih. Nisienlakhawm ei inṭanna hriet ni ta lo. Kohran ei indin khawma, kohran hi ienga inthoka inṭan am ti hriet ni ta lo. Ṭhenkhat lem chu nur inpheng leia kohran indin khawm ei um pei ta. Pathien ring kohran ei hang ti nawk pei a. A nih, a hnunghnung chun Pathien zaidaw theina in a mi siem ṭha pei chu nih. Lawm a um. Amiruokchu cross-a inṭan lo ringtu, cross thu khawm hril ta lo kohran ei tam deu deu an ta. Khawlaia inthoka hung am i na, khawlaia am inṭanna na, ei inṭanna hriet ni ta lo. Unaupa Vanlalsailoin cross thleng loa nunchanten chhandam an hlaw si lo. Cross tlung loa piengthar, cross ṭhang loa ringtu nun inngai ei tam deu deu, khawlaia inthoka hung am i na. Chu cross chu hril ta lo, Isu Krista cross thu inleng ta lo kohran dam. Isu Krista cross thu mi'n a hril a ni chun kohran hring naw an um ngai naw reng reng a nih. Kohran pakhat an chau taluo ta, an beidawng khawp el. Ieng leiin am ei kohran hi ei ṭawl ta de aw, an ti a. An le, an upa tar tak pakhat khan, insa inbawt en ro, a ti a. Signboard biekin banga an tar chu, Krista hemde thu kan hril hlak, ti kha an tar a. An hang en khan, lo um kim ta lo, Krista hemde thu, Krista hemde ti po kha a tla a, thu kan hril hlak ti po kha a la um a ni chu. Kha kha an upa min pa khan a zuk en khan a lungril a kap em em, in signboard en ṭha ro a ti rawp a ni chu. A ta, ṭawl naw ding chin in ta nawn ta. Chu banner, chu signboard chun siem ṭha, Krista hemde thu kan hril hlak an ta, Krista thu an hril ṭan nawk a, kohran an hlim thar nawk a nih an ti chu. Ei ram kohranin thu ei hril a chu Krista chanchin ṭha thu, hemdena thu hi chu chu ei thisan am an ta aw. A hril thiem thiem el am an ta. Krista hemde thu tak maksanin chanchin ṭha dang an buoipui leiin kohran an buoi ni kha te. Kohran khawm ni inla, Pathien hring khawm ni inla, ei hnungtawlna le Jona anga ei inlusukna lai hi khawlai lai am an ta. Jona chunga question hi tulai kohranin en ka mina, kohranin ieng sin thak am ei thaw le. Pathien hring kohranhaiin ieng sin tak am a na ei thaw. Khawlai inthoka inṭan am ei na. Krista hemde thu ei hril ta naw lem chun, mani inhemde thu lem chu chu hril kar hla le. Cross thu hi pakhat chauha ṭum tlak thei a ni nawh. Krista cross chauha ṭum tlak thei a ni nawh. Mani cross a ṭhang sa ding a nih. Kristan a mi thaw pek ta, mi hemde pek ta ei ti chun ei zuk hlim el a, lawm a um. Chu chu lei ngawt chun ei hlim. Lawm a um, amiruokchu hlim tak takna ding le kohran ngil nghet a tlungna ding chun mani inhemde thu khawm a ṭhang sa ding a nih. Mani cross put thu khawm hi ei hril sa ding a nih. Kristan cross a put thu el chau khawm ni lovin. Chuleiin chun mani inhemde lo ringtu ei tam ta em em. Khaw tieng ram mi am i na. En ta u, zawlnei ni si a chunga question an pek hi a chuongpuihai hin. Ringnawtuhaiin an hang indawn ngat ngat el an ta na, ai an san a, chunga tla dai el si a. Harsatna an tuok a, tu chung taka am a tlung a nih, chu tu lei taka am a na ai san ei ti an ta, ai an hang Arkhawl chukin an chuk mur mur. Ieng sin thaw am i na mi hril rawh. Khawlai inthoka hung am i na mi hril rawh. Khaw tieng ram mi am i na mi hril rawh. Ringtuhai chu chu chung tieng ram mi ei nih. Hla phuoktuin, Hi hnuoi ram mi ei ni naw, khuolzin fe lai mek ei nih, a va ṭha lawm lawm de aw. Hi hnuoi ram mi ei ni naw, chungtieng ram mi ei nih. Chuong zing lai chun hi hnuoi ram mi ang hin kohranhai um zo ta. Chungtienga lungril put hi chu tlawm ti chau ei ni ta. A hi, mi ṭhenkhat chau chan ding ang hin ei siem an ta aw ti ding an um a nih. Khuolzin ei nina khawm hi an lang thei ta naw, ei burip em em, ei lawn thei ta naw ti a nih. Israelhai chu nomadic tribe, inpem hnam anga hril an ni hlak. An inpem a, puon in an kei a, thuomhnaw khawm an hau naw, an fe pei a, puon in an kei a, Lalpa ta dingin maicham an siem a, Pathien rawl an hriet pei. Chuong ang chun ringtuhai kuo hi khuolinzin, hi khawvela hin khuolinzina ei tum ram tieng fe ding ei na. Thuomhnaw hau hau ei buoi ding, dit inkhawm hau hau ei buoi ding. Vawisun nia a lam thei, a hlim thei ei tihai hi khawvel maksanhai an nih. A hausa sa ei hlim thei ta naw. Vawisun nia a lam thei, a hlim thei ei tihai hi khawvela chelban nei lohai kuo a hlim thei ei ni zo an ta. Ei property-in a mi chawk buoi an ta. Ei lungril hin hnuoi tieng ei sie ta, chungtieng mi ei ni ti khawm an lang thei ta naw. Khaw tieng ram mi am i na ti question kuo hi Jona kuoma indon a um angin, eini khawm mi indon a nih, e khai, ka hang ngaituo hlak khawm hin. Vawizanin midang ta dinga hrila kan ngai lai zingin kei hi a mi kawk a nih. An question palina chun, ieng hnam am i na mi hril rawh. Ama hi Hebrai hnam a ni chu. Pathien hnam thlang a ni chu. Pathien hnam thlang dingin a um dan an dik ta naw reng reng el. Ringtuhai, Pathien nauhai, Pathien mi thlang duh taka mi thlanghai ei na. Pathien nauhai hmel hi ei la put chi am? A renga ram khawm hril seng chi ni ta naw ni. Pathien nauhai nuna dinga inhme lo em em el chu hmangaina tlasamna hi ni. Hmangaina tlaksamna hi. Zan khat chu hieng hin min ngaituo tir a. Demna che ka nei, i hmangaina hmasa tak kha i ban tak leiin. Ti hi ei hriet zing, kei ka hriet rawp hlak a chu. Hmangaina hmasa ti lai zing khan hmangaina hnuhnung chu iem ning a ti aw ka ti, ka ti an le. Hmangaina hmasa versus hmangaina hnuhnung. Hmangaina hmasa ei hriet theina ding chun hmangaina hnuhnung lem chu ieng am a na? Ni hnuhnunga hun hnuhnung tienga mihriemhai nungchan ding, Tirko Paulan Timothe kuoma a hrilna chun, chuong laia ringtu nuna indik lo em em el chu, Pathien hmangai neka mani lawmna chau hmangaitu dam an la hung ni ding an si a. Chu chu ni chu hmangaina hnuhnung. Tirdakai um dan zie chu mani chauin hmangaina, midang hmangaina ei tlasam deu ta vel an ta. Inhmangaitu naw, tu na ngawt naw chu iengkhawm, tu iengkhawm inbat naw ro a ti. Kohran le kohran inhmangaituona dam. Sietna le beidongna khawvel pumin a tuor lai hin, Europe ram sietna, China ram sietna le America ram sietna chu hril ding tam hle ang a ti, amiruokchu a ngaithlatuhai China mi ei ni nawh. America mi khawm ei um bawk nawh. Chuleiin chun ei ram sietna bak hi chu kei chu zuk hril el ka tum nawh. A ram phek el a ni nawh. Hnaite te ka tet thlak nghau nghau ding a nih. Iemani chang lemin chu indemna riva khawm a tam bek bek el a nih. Rawngbawltu le rawngbawltu inkar khawm inṭirukna a um hlak. Transparency a um ta nawh. Tuta hma nun le tulai nun. Ama kuoma ka hril chu iengtin am ning a ti aw tihai chen khawm hi a um ta rawp hlak a nih. Ni khat lem chu ka ngaituo a. Ṭhenkhatin ei in ei tar hi, Christ is the head of this house. A silent listener to every conversation. Krista chu hi insunga lal tak a na, to ṭawka ei ṭawng po po ngaithlatu a nih. A va danger de aw a. An dik em em a nih. Ei ṭawng po po khu hi nupa hohlim sar sarna le ruolhai hohlim sar sarna, a buma hohlim sar sarna hriet vawng. Emau lampuia ruol cham pahni an hohlim a, Isu'n an sira a lo ngaithlak zing a, an ṭawng a hang dawn chat. Lama in lawn lai khan ieng thu am in hril kha? Ringtu ṭha fe fe intihai, pahni pathum ei um bum a, ei thuhril hi mi i ngaithlak pei lo ding hril khawm ei tam ta. Isu'n a ngaithlak ding e, silent listener a nih. Rawngbawltu le rawngbawltu indemtuona khawm a tam. Kohran le kohran inngirhngona khawm a tam ta. Pathien nauhai hmel an lang thei ta nawh. Hmangaina hmasa chun chu chu Pathien hmangaina dam, hmelmahai hmangaina dam, ruolṭha hmangaina dam, nupa inhmangaina dam. A rengin thaw thei naw khawm a nei nawh. Hmelma chen khawm a hmangai hlak a nih. Chu chu kohranhaiin nau nina ei chang a, Pathien hnam thlang ei nina ei nungchang le inmil lo tak el chu hmangaina ei bansan hi ni chu. Chuleiin chun tlukna pakhat, ininghilna pakhat chu kohran hin a tlung a nih. Chu chu a tlung chun chu chu tuifawn chu um lo thei lo a nih. Ana ngaituo zui ding a tam em em, ei ram suolna hi a rapthlak a nih. Ei hnungtawlna le ei ininghilna hi corner tin hang thlir khawmin ka ngaituo hlak a nih. Khawvel tieng thil, secular tieng khawm hang thlir inla, student hai ni sienla, lekha inchuk ta lova pass tum, lekha thiem pei ta lova division ṭha, percent ṭha hmu tum, en ruka hnawt suok hlak chu a rapthlak an ta chu. En ro, ei ram khawm, a tu tu hnam khawm ni raw se, inchuk lai percent award dong ding ei tlawm deu ta vel a nih. Ei tlawm deu deu. Lekha thiem pei ta lo student, sin thaw pei ta lova fak zawng, kut sin thaw khawm inrim tum ta lova nal deua fak hmu tum. Ṭhenkhat lem chu tlangval lai taka tar chawmna dong. Ei tam a nih. A rapthlak em em el a nih. Sawrkar sin thaw khawm ni inla, mani post-a um nuom mang si lova, hlaw dit tawk lo. Lalpan ei ṭhatpuina ding tawka hlaw mi pek khawm dit tawk lo ei tam em em el a nih. Chuong ang chu ei ni zo an ta. Ram le hnam hmangai em em inti si, hringna hlak dut der lo. Inrui puma ram le hnam hmangai. Iengkul tina hin Pathien ringtuhai vawng ei ni bawk si a. Ei tluksietna hi a va nasa ta de aw ka ti a nih. Ralthuom chelek pawlhai khawm ni inla, ei ralthuom hin mi sanhim naw reng reng a tih. Gospel bak chu ralthuom ṭha ei nei naw reng reng. Lalpan hi hla mi pek a, a hril lem chu ka la hril ngai bek nawh. Hi ni rawi hi a phuoktu, a hmusuoktu, a hriltu chi tum tum ei um hlak a. Ana, kawlhnam chawitu chu kawlhnamin thi a tih ti. Ei inhumhimna dinga ei hmanghai khawm hi ring tlak pakhat khawm um nawh, chanchin ṭha neka ralthuom ṭha pakhat khawm um naw reng reng a nih. Chuleiin chun ei sung ringtuhai tluksietna hi a va nasa ta de aw tiin vawisun khawm ka ngaituo, ka ngaituo hlak a nih. Social organization khawm ni raw se, Pathien chengna tlak dingin program hai hi ei buotsai chi am? Vantlang khawtlang secular chau khawm a ni nawh, kohranhai khawm ei ni tho, ei ral bang nawh. Biekin bawl ei taima, an khawm pei mang si lo ei tam ta. Biekin ṭha deu deu ruok deng dungin ei um zo an ta e khai. Jona chu mihaiin an Pathien an ko laiin ama tak chu lawng sungrila chun a lo lut a, a zal a, a ininghil ta a. Pathien hring siehlaw pa tak el khu hi a ininghil zo an ta hi ti. Ngaituo ding hi tam de aw. Ṭhenkhat chu biekina ṭha em em, tul tienga ṭha nawk mang ta si lo. Biekin hnatlang taima em em, job card-a ṭha bo em em el da. Sawma pakhat pe taima em em si a, sawrkar fee sung uksak mang bawk lo. Cable fee sung uksak bawk lo, electric fee bat ter tur el. Pathien ram thawlawm taima bawk si, dan tlukna hi chu dang dang a nih. Kohran tluksanna tak el, ringtu tluksanna tak el khawm hi kohran ṭhuoituhai ni sien la, roreltu angin ei inngai zo. Burden khawm nei ta lo. Kohran ṭhuoitu inkhawm pei ta lo khawm ei tam em em a nih. Pathien chawimawia hang lam a, hallelujah hang vawr a, hang thawhai lem chu nupui te bawp, nupui se ṭawphai sin ni ang deu hleka lo ngai pawl khawm ei um an ta. Kohran ṭhuoitu, Pathien hring em em chau khawm ei um an ta. Vawizan chu aw khai hin ka lungril a them em em el a nih. Berampuhai ni sien la. Berampu indik tak chun beram inhmang an buoipui an nawm. Eini chu beram inhmang nekin an hmang naw inhnelpui vel hin ei thaw a nih. Chuleiin chun aw, nang a in pa, tho la i Pathien kha ko ta. A van hme naw lawm lawm de aw. Ringnawtuhaiin Pathien an ko a, en ta u. Ṭhenkhat chun Kristienhai dodalna le suknawmna tumna lampui anga lo ngai pawl khawm ei um a. Inkhawm phal lohai dam hi a ni teu teu nawh. Hinduhai ni sien la, Musalmanhai, eini neka Ganges vadunga mi sing tel tela inphuma Pathien ko chaka inrum tawp tawp, a telpuia inkhawm nuom bek bek hai khawm dang de vawng an nih. Eini nekin Pathien ko hi an chak lem a nih, dik chie chun. Pathien hring khawm ni hlei lo, an biek a, an inchum rak rak khawma chatuona dawn ding khawm ni lo. Eini ei hang ṭawngṭai met a, sei khawm ei hril hmain Lalpan a mi dawn hlak lai hin Pathien kona chang hre lo ringtu lai hin ei tam ta bek bek el a nih. Ana, Jona hi lawng sungrila ringtu reng reng chu khu va a um ngai nawh, khi va a um a nih. A langsarna taka um hlak a nih, a hnungtawl pha pha chun khu va ti chu ni el a nih. Lawng sungrila sawng khatna, chu zoa a zal sawng hnina, a pathumna chun a zal chau a ni nawh, a inlusu khawm a ni nawh, a ininghil ta a ti chu. A van hril lawm lawm de aw. Ana hman Pathienin a mi thlang a, ei kohaiin Pathien dit dan anga an hraw naw pha chun anni chau ni loin an kawl vel an chuongpuihai po po an buoi hlak a nih. Chuleiin chun aw, nang a in tho la, i Pathien ko rawh ti khu hi a mi them em em el. A hi COVID-19 hrim hrim hi ṭi thawnga inrum el khawm kan nawh. Hi inkhar khip sungin Pathien rawl hre naw pal ka ti tiin lau hin kei khawm ka buoi ve a nih. Ei harsuok naw ni chun, Pathien ei ko naw chun, hi coronavirus neka hripui hi tam taluo, inkhai hlum theina ding a tam taluo, insunga khawm, kohrana khawm a rapthlak a nih. Chu chu ni chu ti, ringtu hnungtawl ka khawk chu chu a va nasa lawm lawm de aw. Ana chu point tawpna ding hin, chu chu ringtuhai tawpna ni nawh. Jona thilthaw ṭhat ropui tak el hi an langsar lem a nih. Jona hringnun ei hril pha pha a chun a tlan hmangna, reluctant missionary, missionary lulul ei ti rawp hlak. Amiruokchu a nuna inchuk ding point pakhat dang le a tawpna chu iem ning a ta. Ringtu hnungtawl le insietna nasa taka tlung chang um sien khawm, suol sima a nghakir phawt chun a suksiet hmasak nekin a siem ṭhat a la tam lem hlak. Hallelujah. Hi lai hi ropui ka ti em em. Hi biekin sung ka zuk lut khawm khan, Ka hnukin a mi ul a nih. Lungriemin a mi thlak a nih. Hi Pathien thu hril dinga ka um hin, Pathien hi chu va ṭha lawm lawm de. Ieng angin lo suol hlak inla khawm, a mihai suol simna hi a va ngaithlak nuom lawm lawm de aw ti hin. Ei nunghak Ramtharmawiin hla lo sak vel vel khan, ka tarmit hnuoiin ka mitthli ka hruk a nih. Ringtu hnungtawl leiin sietna nasa tak tlung hlak sien khawm, suol sima a kir phawt chun a suksiet hmasak nekin a siet, a siem ṭhat a la tam nawk thei a nih. Jona hnungtawlna leia suksiet hi nasa hle sienla khawm, a simna leia siem ṭhat hi a ropui lem a nih. Tuifawn hieng angin ama leiin insuk sienla khawm, hi tuifawn rena dinga Jona ṭawngbau hin ka lungril a them hlak a nih. A nina hril rin naw reng reng a nih. Iengtin am a ṭawng a? Mi pawm kang inla, tuisuoriet hin mi the lut ro. Va ropui lawm lawm de aw. A suolna hril hril ding an ta naw, a suolna po po an khum vawng an ta. A sietna kha maw i lungril a cham a. Jona inlamletna hi va ropui lawm lawm de aw. Tukhawm de hawn naw ro. Mi pawm kang unla, kei hi tuisuorieta mi de hawn el ro, sacrifice a thaw. In submit a thaw ni chu ti. A hril rin naw. A nina po po an indawn a, ieng sin thaw am i na? Khaw laia inthoka hung am i na? Khaw tieng ram mi am i na? Ieng hnam am i na ta? Hebrai mi ka na. Van Pathien hi ka ṭi a nih. A nina hril rin naw reng reng Jona hi va ropui lawm lawm de aw. Zawlnei ropui a lo ni e khai. Mi ropui ei ti hai, thuhriltu ropui ei ti, rawngbawltu ropui ei ti hai chu mani suol ni inhria. Ringtu nun ropuina lai tak el chu mani inpeithlak ngamna, Pathiena insubmitna hi a nih. Chu nunna chun mi an dam a, mani khawm an dam. En ta u, a result hi va ṭha lawm lawm de aw. Jona chun mi pawm kang unla, kei hi tuisuorieta mi the lut ro. Chu chu result chu iem a na? A pakhatna chun tuifawn hlup hlup a re. A pahnina chun ama khawm a him. A pathumna chun a neka tam tak, Ninevi khuo khaw ropui tak el a sunga mi 120,000 neka tamhai po po an suol an sim a. Kum 100 chuong an suol an sim an ti ni chu va ropui lawm lawm de aw a. Unau dittakhai, ei rama hin suolna leiin, tuipui damin fawnin natna hripuihai le, insung le ram le ko a lampui um sun chu sai nawk si de aw. A phone a. A phone nasa khawp el a. Ama chau a ni naw, a chuongpuihai po po an buoi maw. A i suksiet tu sin ta u. Ama hlak chu Pathienin a dawmtu dingin ngapui a lo ruohman a. A chuongpuihai po po an him a. A ṭawngṭaina a dawn nawk ta. Hallelujah. Suol sim ṭawngṭaina chu a dawn nghal el a nih. Suol sim mang loin, Lalpa, Lalpa, whole night prayer khawm nei inla, ei suol ei sim naw chun mi dawn naw nih. Ei suolhai sima ei kir a ni chun, ngapui sung sung hi khuo ropui tak el a po po thi se. A va ropui lawm lawm de aw. Van Pathien hmaa chun kun ei ta, ko ei tiu khai. Ei Pathien hin a mi ngaidamin mi sanhim nawk a tih. Chu chu ni te, Jona hnungtawl kir nawkna ra suok chu a ropui em em el a nih. Chuleiin chun unau dittakhai, vawizan hin ei nina hi hril rin naw ngei ei tiu. Harsatna le beidongna ei tuok changin ei nina hi hril rin naw ngei ei tiu. Suol sim sermon chu chu nal hle naw sienla khawm, sei hle naw sienla khawm, sentence khat chau khawm a ai ve ngawt ding a ni nawh. Hi lesson hi chu chu khawm a dang nawn lo ti nawk deu deu. Ei dit tawka ṭha ei inchawk ei ti leh, a ṭangkai nawn lo ti nawk pei. A nih, Pathienin a mi hum naw chun, veng kilkhawra isolation-in ramhnuoia va riek inla khawm him chuong naw mei ni. Lalpa ei insubmit a, Lalpa kei hi mi pawm kang unla, kei hi mi the thla ro tituhai chu. Hi virus enkawltu inṭhang la, a bula va um la khawm, i hmai tuom naw la khawm, hriin kal kang a ti che. Damnawkna a um a nih. Chuleiin chun ieng sinthaw am i na, Lal sinthaw am, khawvel sinthaw? Khawlai inthoka hung am, inṭanna hi cross a nih. Setan chun ka hungna chu kan a suk a tunga kan vak velna inthokin mumal bo a nih. Ringtuhai inṭanna chu cross a nih. Khaw tieng ram mi am i na an ti chun, chung tieng mi am i ni, hnuoi tieng mi hril ring naw rawh. Hril ring naw rawh. I nina ip naw rawh. Lalpan mi sukdam a nuom a nih. Ieng hnam am i ni a ti che chun Pathien hnam thlang am i ni, Pathien nau am i ni, tulai tak chun suol nau. Hril ring naw mei ni. Mi de hawn el ro ti ta. Kei hi mi de hawn el ro ti rawh. Lalpan malsawm a ti che a, ei ram khawm mi sukhrisel naw ka ti. Mihai suolna inhmusit nekin mani suolna hmutuhai an him hlak a nih. An dam hlak a nih. Chuleiin chun aw, nang a in pa, tho la, i Pathien hi ko rawh. Vawizan hin a va ropui lawm lawm de aw. Ei Pathien hi a la hring a nih. Ana, Jakobin, khaw he, a hun ta e, Joseph chu a la dam a nih ti ka hriet a. Thi loa ka hring theina dingin la zu hmung ka ti ti kha chu ṭha ka va ti lawm. Jakob a ngaidan chun Joseph kha thi dai ta a ngai a nih. Chuleiin chun a beidawng. Vawisun khawm khu hin Joseph khu kha Isu hlim thlana. Vawisun khawm hin Pathien hi hang ko dinga, thi ta hnung ko anga i ko tum tam tak hi um. Ana chu hmun pakhata chun lekha ziek ka hei tiem chu ka lungril them khawp el. Mithi reng reng an thi zo charin, Late ti an hming bul ei ziek hlak. Late Lalrema, Late Rova ei ti hlak. Zani ta thi khawm kha Late ei ti, kha hma thi khawm kha Late ei ti. Isu Krista hi chu kum 2000 hma lo thi ta kha a hming bula hin Late a um ngai naw hung ti chu. A van hoi lawm lawm de aw, ka unau dit tak hai. Ei Pathien hi la thi naw, Jesus is still alive. Isu Krista hi a la hring zing a nih, kona rawl ngaithla chakin a nghak zing che a nih aw khai. Aw, hi hi thu ngaithlatuhai laia hin mi pakhat hming hang hril ka ta, ei lo um a ni khawma, a lo la dam zing leiin pulpit tlang ni sien la mi lo hre thiem raw se. Silma ta hin Pi Ruth-i hang ti el ka tih. Doctor Tuklien Sinate dam lai khan, a thi hnung khan a nih, Pi Ruth-in, kan nupa hi kan inngei thei a, kan inngai thei ta lo a. U Tuk ka va ti an leh, sumphuka khu hin a lo inṭhung a, a to ṭawk ṭawk a, U Tuk ka va ti nawk an leh, a la to ṭawk ṭawk a. U Tuk ka hang ti nawk khawmin to. Chu hnunga voi ka va hnai de, U Tuk ka zuk ti leh, Hoi, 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 i mi ko nawk ding khawm hoi, a mi ti el che chu. Khang lawm lawm a pa zai damin khang lawm lawm mi zuk ton kha. Ka thlasi bek bek kan nupa inkara lo um ngai naw e, ka ti a, ka thlasi a. Ṭawngṭaina pindana ka va tlan a ti chu. An leh ka va tlan char, thlasi em em a ṭawngṭai ka tum a. Chu pindan kawtkhar ka hang hawng char chun i hmangai em em i ti pa khawm khan i ko ngun pha pha che chun a nghawk che a. Kei ruok chun chu ka nghawk naw che, i ṭawngṭaina ka lo inchan a nih ti chu a. Unau dit tak hai, khawvel mi lien mi lalhai chu ei hang ko ngun deu hin chu an nghawk hlak a. Ei nuhmei ei pasalhai khawm ei ko ngun pha leh an nghawk hlak. An mi nghawk hlak a, Lalpa ruok chu ei ko ngun pha pha leh mi lawm a. I Pathien ko ro, ko hawi thei a nih. Suol simin aw, i Pathien ko ro. Don dingin a lo innghak zing che a nih. A la hring zing a nih, lei ṭha ni naw. Isu Krista hi a la hring zing a nih. Chuleiin chun aw, nang a in pa, i inna inthokin i Pathien ko ro. Hi harsatna inthokin a mi sansuok rawi maw, a ti khu kha an dik em em a nih. Coronavirus naw khawm hi harsatna dang tam tak ringtuhai a mi sukhlum theitu a tam e, nisienlakhawm mi'n Pathien a bel phawt chun ieng natna khawmin a dang zo ta ngai naw. I hringna hi Pathien a dam phawt phawt raw se. Chu chun chu chu ṭi nei naw ti ni. Jakob khawmin Joseph a hang hmu chieng ta khan chu chu nuom le thi ta de ning a ti hlawl el a nih. Iengkhawm a ṭi ta naw. Chuleiin chun Pathien kohai ei ta, ei hringna hi dam phawt phawt raw se. Aw nang a in pa, tho la i Pathien ko rawh, chuongchun dam ei tih. Chuong ang taka ei um theina dingin Lalpan a thu a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Awle, nunghak Ramtharmawi inpakna hla sak dingin ei hang ko a nih. ICI Ministry General Headquarter Board-in online faith hringa program siem, Pathien thuchah ngaithlakna hun ei neina kei khawm hla saka rawngbawla khang ṭhang thei ka lawm em em a, Pathien chunga ka lawmthu ka zuk hril a. Chun hi lai hla sak rawngbawlna nei dinga mi ditsaktuhai, ṭhuoituhai chunga khawm ka lawmthu ka zuk hril bawk ni sien. Pathien chawimawina dingin Simin Hmawng Ei Tiu ti hla sak ka tih. Pathien ropui inpakin um raw se. Amen. Ṭawngṭaina le malsawmna hril ei tih. I zana hring kan nih lawmthu kan hril che a nih. Kan lo suol a ni khawm nangin simna hun ṭha. Lalpa, i thutak kan hril kha mi suol el hmura hril kan na. Chuleiin chun ṭawng suol hril suol kan nei chun mi ngaidam la. I thutak hrila umhai ruok chu Pa, hring taka chu ropui taka mi sukhring peka mal mi sawm pek dingin i kuta kan inhlan che a nih. Ei Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keiṭhuoina ditum tak chu kohran inthienghai chu a thar a tharin hung tlung pei raw se. Amen.